railway department tum longle ki thiji phan notice pi pusi and aje thang nitun thelong lo nasila so ritu railway department pen Karbi Anglong Autonomous Council laso ahoy puthak aprang ki tok elu ladake lage 7,000 bigha area do lapen ke dak ke patalen lo lapen ladak is guard school do ICDS do lapen medical sub center do lapen ke Assam Gramin Vikas Bank lata do lasi la ando era pita railway department tum hakon na che rai thuji hula ahoy che tok dera pita lasi la so bangi ni tum APHLC pen ke che kroen thik the la bangi athe bima la ke autonomous council jitu 6 schedule area la bangi lasi 6 schedule area ke litum kaita cerai thipji Karbi Anglong leke pithek thilo insi cita jasi asoteng bolate non ni tum tuning riji la jitu police tum patrolling damnang pohada lapen ke la army dorka hela haita mane nangkok athepi manon adak soluk sodak dokok ta hai nasi pangsam nangkok gi laso Lamsakhang area nasi Georgia boss ti laso railway department tu la nang thiji polam do lapen ke ene railway department aprang ta ni tu arjulong Dipu railway station long ta ivik sondi pusi arjulong aprang he sita ko sondo kang samrini dak mangi da bagi sam thuri ake non bagi hadak jitu Lamsakhang area jitu patalen jitu Karbi tum ki do da akhai tinta dolo hai da kido barim dumlo athe pima da school college ta doelo pojo nasi la da itu railway department long na so non nang thi thuji pu bangela ke la da dolo RSS tum involved hota hai la penkela BJP tum dopola bongosena tum la lahai tum involved hota hai nasi that immediate naso day night patrolling mari nang po police tum when that Karbi tum han set nang ko gi peaceful nang ko gi so area ke athe bang rong so kiduk tum bang choklem so dam nang ko na na pen ke that Lamsakhang area jitu aprang pen ta la so hoy ting jitu railway pen so chitok elo la so hoy bangke kaplong lilo aprang ating ja hoy chitu thip nang po la pen ke jitu railway department pen notice ki pi la bangke immediate ki withdraw nangi la si non nilitum dak 19 Dhansiri pen ke tikroin thekhe la so railway tum longle ki thiji dak Lamsakhang area long leki thiji pubangge tu mai kroin thekhe nasi monon pi monon nutala so bangke claim clear dang por railway department tum bangke athe pi ma ladake 6 schedule area long le pina por ni tu bangke ladak bangke long le bangke you can see the pithekhe nasi ladak ni tum CM ta ninje bero autonomous council jitu Karbi Anglong autonomous council CM ta puero Karbi Anglong long leke bangpan inci sita pitik pu la solam tadu kasi lain tum pada tuning rilo lahai mane pravdin pen chelang ji phan athe pima dak rat phansili tum na tum ta claim PG pusi election thurlo te arat tum nang pahai lo la so teng si rat phan kam claim pinang ko kasi ni lihin pen pachini lo pardon aprang si news akorte kan churo la pen karon si pilot karon nilitung pini ladak labang so fresh meat kepha matel labang so fresh meat kido te bagal halo athe pike
Lamsakhang along Karbiang long jitu Karbiang long along de 700 because lapen hada adon don paroi sera don poke bagdoji lapen amuluk bake surigi thom bagdoji 3000 muluk doji haladak along le puthaksi pini nitum dhansuri aru APHLC ahin pen mai phapon lasi nilitung ki pudun gantung bate nitum pen kaniye dunji bangke la hello CM ke kaitapu longle ke NG sita pilekhe pupo pini pulote pen apen ke ha Meghalaya border sanang lipo nonta ko fit puthilo ro ke ko Lamsakhang ta banglelo ako next puthilo tang te ha Nagaland border ta banglipo CM ko ana kipu la asi bang ahoy to nang pe ko pe posi la son ma ke pu ona pe ong la pen hala bang so ana ke pe dalong ko pi posi pinar ni sianta ang sanori lo 1982-83 hala so Karbiang lo Autonomous Council la pen ke Railway Department atum kache tok do ahoy lo hala bang so ahoy ke chitok elo sida ko pi posi pini bang ke ako eviction notice ki pidam lo hala so long le long ko pi posi non ma ke kithi dami apan kopi posi la tun ka bor ilo labang ke Autonomous Council Karbiang Autonomous Council la tumsi ka chuyor loma posi ni tun ke arjuna kopo ate apna chi tok tang do la na pe hala dak ke ason council pen a facilities ta do tang kithir tang hala dak ke LP school do girls LP school do medical sub center do son thaksi hada ICDS center do ICDS school do son thaksi bank do hala Assam Gramin Vikas Bank pudo ke hala ha bank ke dakna sikidam ta hala phane kosong loge ta hada 3000 surige thomamul atum han ke kosong loge kunalo kidonam kunalo pilo ke claim bolo tum nasi la hailong musulu sodak putak te alang tum responsible si anima la pen hala dak ki yongsi la so long le yongsi la railway tum cherider putak da Karbiang long ke kabelu Karbiang long ke dake ke than pedlo Karbiang long ke dake non ta chiso ke dak jira long si puri mate la bangso chiso ke dak jira long ke la pondelo tang te kunal lo ke 10,000 si dagna le rokong ke 10,434 square kilometer 10,400 square kilometer si dake mane ke kon ang thek sinang klang rokong lang la he la si la hai along ko pi posi pini ane sianta Karbiang Autonomous Council mate BJP sarkar atum dudun clip lo mate nangli tum si la bang so long leke to your deadloma pusina arjuna ko council Autonomous Karbiang Autonomous Council atum ha team Karbiang atum ha la si ni tum ma ke arjuna ko la si har so long le long nili tum ke non pen kali mo phita pini chat kali mo phita phita nili tum ke APHLC ara APHLC hoi pen ke nili tum ke NG sita pirekhe alam kali kali ni to hok si claiming a hok si pipe a hok a hak si nili tum ke APHLC pen ke long le pidun thek thek NG sita la pen long le a joine ke nili tum ke APHLC tung ya pranta chi pidun ji la da che song ke rat a pharmacy che song lo rat abman pe si asong pa thek lo rat amet pe si ke tholo rat a phasi ke che song pe posi ni tum ke long le la pen khai a phang ching hon binong long le la pen khai a phang ke chai kom ji binong si karja pina por nil tum ke che song dun de ke la pen ke nil tum ke non kari mo phira sita APHLC do tik thu ke nil tum ke la hai a hormu ba ke nil tum ke pidun de ke la pen ke kai case ta me nil tum ke che song dun ji la pen non sodak nang le lilo news in news ma ke tapat along cuma atum thengpe rong na ke pen pathe Karbia a hemarit me na ke kai wang elo lata la silat so puthak tame ke dam ta ko alone ni tum tuningri piglo ni tum chat kali Karbiang lo rat ke tuningri piglo la pen arbore tu nota ka do kawe a song do an la be political party do an ha pa rupet tame so pulo hasota pulo long le ke ni tum ke NGC ja pirekhe pusi pulo la pen ke alang nitung Autonomous Council atum ta chipulo je nitung ke give and take policy ke ave pidunde pusi pusita non puta hala bang so hoi long people sing some say that la pen hala bang so hoi long ko people sing non anta suluk so da atimon ke wan lo
Ladakh asuluk sojak so timor na ke Manipur long so si Ladakh ke wanjia phansi alang litum BJP RSS atum kabor I lapen RSS atum a polisi lang no mata bidilang no sina ke claim no pusin litum ke mathana kopo Karbiara chotari long so khai phan ke pa virjia phan si la sik sidul punaka pa phukjia phan si alang litum na ke nakabor ilo pusin litum ke jongna kopo APHLC hoi pen ke litum jongna kopo pusi non ni tum pen paklan kondo la si prap jin pen halabang so suluk so da te monalo halabang so dimlo police army ki toisi halabang so halabang so suluk so da te mon pang samdam dia phan si chuneng rilo la pen so ta si Lamsakhang ostame halada ahoya du hoi long hoda police force ki pidari phasi ni tum chuneng rilo la si ni nam thank tor ko Pherangke dak li to jo phapon cut news media phan Pherangke kardom lapen kado vela cut news kelang according jer lapen kado ve karbeng long ra phan Pherangke kardom ba jer lo ne ta ke puden ma la lo Lamsakhang lapen tipat along le alam si ne ta pudun nang kok po karbeng long eli to cm ki pu kai ta inchi si pitek the 10,434 square kilometer ke echat ta piun e pas ke ningje sita Ladakh alam naik lang mangke Lamsakhang long ta 700 bighas along non railway tumpen eviction duji pola 7,000 bighas lepine ni tumta la news fast long silong amasi lapu bangai chelon le posi ni tumta pini dak media long ni ye poning tung la lo 10,434 square kilometer penjong si komane nang pe chet ha nane Meghalaya border anatanang ke pethu utang da so 10,400 square kilometer ke chepleng helang ma pu first ke cm tulam rohang sar hansi arjuing tu labangai prabjin pen lamklar piderasonte ningmeji athemele people of lands belong to Karbianglong Autonomous Council representative utang te non amat ke Karbianglong hem phuke itung ching hon lo la pera ching hon non amat ke alang li tulram ronghang sar hen lo la si non Ladakh nang ke klang la pen pinialong nitum angkrapen beta ka long putang te tipera long ta pinita Meghalaya sortum wang si hem menang ke kai han ka bor ilo sida me chun pon et keun eda lota alang tu nang ka bor ilong pen ong du matung ke thek don long pen jani ami ta pa mep don long lo la si Ladakh eng ke sibang neta lamklar ke hang kang tung ke pios hajir ka juntu a committee ke senga long MLA Rup Singh Terona ke hai lapen Avijit Crow lapen Rina Terangpi alang litum laso lampot Meghalaya lapen Karbianglong a border alam klar dak ben rat angno wansi je Ladakh lam kiave lapen Ladakh ke la analong leke pinai lapen pinang ni pubangke paklar dak lam klar nang pi ason te la bangke ni tumta chining tung du khangjan lapen la so lam bangke jongsi moarni si lam klar nang pi pe pen Meghalaya phan jongsi longle che dak pi dat potang te lake adai ke non charibom BJP sarkar tumse adai do posini tum APHLC hoi penta jongduning tung lasi Karbianglong Autonomous Council representative tum an la so lam bang ke Karbianglong rat phan pachini da khangjang si ke meji pusi nili tum hoi penta chuning report la si nili tum lang li tum phan lam klar nang pipo pu ning the pen sin ni tum ta chong hong po la si pini ge nili lam thelan si to ni ko lo kardok kon mani sweet 14 Coba. Ini on chen. legally love